Darubor per auxilium unitrinoque Domino sit sempiterna gloria qui vitam sine termino nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. O sacrament most holy, O sacrament divine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mga Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngalan ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mauasin salamat sa imo sagkod paman. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa ruwal daw itaw mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang nagkasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa marawot. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mauasin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo, pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mauasin salamat sa imo sagkod paman. Pagumaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na nga ipukan sa imong pagkaherak. Anenot na maugmahon na misteryo ang pagbareta ni Anghel ki Maria. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa ruwal daw itaw mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang nagkasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa marawot. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, asinurok pa karahayan simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, asinurok pa karahayan simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo.
Pinaorok ka karahay sa mababae gabos, sinorok pa karahayan simang mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababae gabos, sinorok pa karahayan simang mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababae gabos, sinurok pa karahayan simang mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababae gabos, sinurok pa karahayan simang mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababae gabos, sinurok pa karahayan simang mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababae gabos, sinurok pa karahayan simang mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababae gabos, sinurok pa karahayan simang mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababae gabos, sinurok pa karahayan simang mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagmamahal na namaan, aki pati ng Espiritu Santo. Siringgang pagumaw, sa kainot-inote panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo kan sa imong pagkahera. Ani kaduang misteryo ang pagsungko ni Maria sa iyang pinsan na si Santa Isabel. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalo ng ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin siring sa langit. Ang samong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muya ang unyam, patawaron mo kami kan samong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pag-umahon, Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umawon ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo kan sa imong pagkaherak. Ani katulong misteryo ang pagkamundag ni Jesus sa Belen. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa rual dawi tao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang nagkasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo.
Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Pagumaon anama, an aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainuti-nuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orang gayo ng aipukan sa imong pagkaera. Ani kaapat na misteryo ang pagdulot ni Maria kay Jesus sa templo. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalonan ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa dagaanin siring sa langit. Kan sa mong kakanon, sa aral daw itaw mo sa muyangon niya, patawaron mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking
sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umawon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umaw ng Diyos Amahan, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kansamon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o ranggayo ng aipukan sa imong pagkaherak. Ani kalimang misteri ang pagkawaraan ni Jesus asin pagkakuasaya sa templo. Ama niya mo na yaangkat sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sarwal dawit ao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami kansamon mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang nagkasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, asinurok pa karahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, asinurok pa karahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, asinurok pa karahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, asinurok pa karahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, asinurok pa karahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, asinurok pa karahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, asinurok pa karahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, asinurok pa karahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, asinurok pa karahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, asinurok pa karahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno.
Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio o nanggayo na nga ipukan sa imong pagkahirak. Tara Santa Maria, Reina, inanim pagkahirak, tara kabuhayan na singkamisan, ikang pinanarigan niya mo. Ikang inaarang niya mo na mga isinobol na aking Eva. Ikang pinag-aaghan niya mo na mga pinagbabako asin nananangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo, lilinya kami kan mga mata mong may hirakon. Asin pagkatapos kanin pagsubol sa moya, ipakita mo sa mo ang sa imong mahal na akin sa Jesus. O may hirakon, o maugayon, o mga miso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami santay na aning Diyos. Tanganim papagkanigoo na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, ang sa imong bugtong na aki, hulikan sa imong pagkanitaw, pagkagada na pagkabuhay liwat. Binalukat para sa mo ng balos na iyong buhay na daing kasagpuran. Nagngayong-ngayo kami na itugot mo na huli sa pagrup-rup niya mo kan mga misteryo ng kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod-dugod niya mo ang saindang mga katukduan. Asin makamtan niya mo ang saindang kapanugaan, huli man sana kay Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami sa ngalan ni Ama, Aki, Diyos, Espiritu Espiritu Santo. Santo. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Atindog po. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, kamo gabos na uya sa kinaban. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, madya sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Madya sa tubangan niya, mag-awit na maugma. Diyos mahay na aga sa saindo abos mga tugang. Ngunyan sa tuyang siniselebrar ang memorial ni San Carlos Borromeo, Obispo. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan, idulot niya to sa misa ngunyan, ang intensyon pa sa salamat dinudulot ni Diana Jane Espartines, asin ni Gloria Tan. Petition Mass dinudulot ni Jocelyn Calao, Leslie Jane Clado, asin kan Pasis Bongalon family. Espesyal na intensyon dinudulot ni Mrs. Peck Tagle, asin para sa kapahingaloan kan mga kalag ni Roberto Sr., Antonio Vicenta asin Tolentino.
Para sa gabos na mga kalag, dinudulot kan Anonymous, asin kan Pasis, asin Bonggalon family. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nantaan pagkamuot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawada an sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, bantayi sa imong banwaan ang Espiritu, nahuli ka ini pinano mo si San Carlos Borromeo, Obispo, tanganing ang simbahan, padagos na mabago, asin bantang naguuyon ini sa ladawan ni Kristo, makapahiling kan sa iyang lawog sa kinaban. Siya nakaiba mong nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos sa paginanyog kan mga babasahon. Enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Pilipos. Kunan sa mong buhay ki Kristo, may kahulugan para sa saindo. Kunan pagkamuot, may bagsik sa pagsadul sa indo, o an espiritu, uya sa sato gabos, o anuman na kaludukan, asin pakidumamay, sangkapan nindo ang sakong kaugmahan, huli kan sa indong pagkasararo, nindo ninbuot, sararo sa kaisipan, asin sararo sa pagkamuot, may saro sa ng katuyuhan, asin saro sa ng kamauutan, ini ang samong bagay na makakadulot sa ko nindalisay na kaugmahan. Day kamo maggibo nin anuman, tanganing madaog, o malabanan ang kapwa, kundi ang kapakumbabaan. Isipon nindo nan iba, urog na marhay, kaysa sa saindo. Hanapon nin lambang saro, bako ang sadiring kakayahan, kundi ang karahayan nin kapwa. Ini ang tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpokan gabos, diyan sa saimo kagurangnan, nako ako ang katuninungan. Diyan sa mo kagurangnan ako ang katuninungan. Kagurangnan day nagpapaabaw-abaw, an sa kong puso, day maning kapalangkawan, an sa kuyang mga mata, day ako nasisibot sa mga darakulang bagay, day ko hinahanap ang mga ngangalasan na day ko kaya simbag po. Diyan sa mo kagurangnan ako ang katuninungan. Sa katutuuhan, pinag-alo asin pinaglinga, ako kan sa kong kalag, siring sa aki sa daghan, nin sa iyang ina, siring sa sarong aki, na binutas ang kamugtakan, kan sa kong kalag simbag po. Diyan sa mo kagurangnan ako ang katuninungan. Magsarig ka o Israel sa kagurangnan, puon ngunyan, asin sagkod paman simbag po.
Diyan sa imo kagurang na nakuha ako ang katuninungan. Matinugpuan gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Umawon ang Diyos. Alleluia. Umawon ang Diyos. Alleluia. Han kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imo espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, kung ikamataunin pangudtuhan o pamanggihan, dai mo pag-imbitaran an sa imong mga katuod, mga tugang, mga kadugo, o mga kanatad na mayaman. Tibaad imbitaran ka, maninda, sa pagbalos asin mabayadan ka. Kung ka magtaong bangkete, imbitaran mo ang mga dukha, mga kimay, mga pilay, asin mga buta. Kung siring paladan ka, huli tada isinda makakabayad sa imo. Babayadan ka sa aldaw na an mga banal, mabuhay liwat. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pagaumaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Sa liwat mga tugang Diyos marhay na aga sa Indo gabos. An sa tuyang ebanghelyo, minatukdo sa sato nin saong bagay. Nasa satuyang pagibo nin karahayan, dapat dai kita naghahalat na mabalsan. Dapat ang disposisyon niya to, iyo na kita minagibonin karahayan, bako tanganing umawon, bako tanganing pagtawanin atensyon. Minagibo kita nin karahayan, ninhuli ta ini, maawot niya to. Hali sa kairaruman kan sa tuyang puso, bakong pagsagin-sagin. Asin an ultimamenteng rason kung nata kita minagibonin marahay, iyo na ang Diyos pag-umawon sa satuyang mga gibo. Sa konteksto kan ebanghelyo ngunyan, itinaong halimbawa ni Jesus ang pagpapakakan o pagbangkete. Ta usually iyo ini ang naoobserbahan niya. Pagigwang bangkete, ang iniimbitaran itong mga taong espesyal sana. Itong taong may mga katungdan. Nata, tanganing umawon ang nag-imbitar. O baka nga ni bako sa naiyaan rason. Tibaad ang nagpapabangkete, maawot na makahagad nin pabor sa mga iniimbitaran niya. Kaya, iyo ang purpose kung nata siya nagpapakakan. Mababayadan siya kan sa iyang pagpagal o paggastos.
sa paagikan pabor na sa iyang hahagadon. Mga tugang minamaot kan kagurangnan na malagpasan niya to ang sinasabing rule of reciprocity. Ito na pagmaot niya to na kung ano ang ginibuta sa iba, dapat iyo man ang gibuhon sa sato. Kung nag-imbitar kita, nagpabangkete, dapat kung magpabangkete man ang satuyang inimbitaran, dapat maimbitaran kita. Iyo iyan ang paghagad nin balos o kapalit. Na sinasabi ko kasubago. Alagad ani hinahagad sa satuya kan mahal na Diyos, na kita magtao na mayong hinahagad na dakulang balos. Dahil dapat nauukupaan sa tong buhay kan pag-iisip sa kung ano ang makukuan niya to. Asin dapat minagibo kita nin mga bagay-bagay, bako susog sa satuyang personal na interes. Tayo bagay ini mga tugang nangungurog sa satuyang kinabangon yan. May mga tawong minagibo nin mga bagay-bagay, tanganing hagadon an satuyang balos. Madali na naman ang eleksyon. Kadakol na naman ang mga kunwari matabang, tanganing hagadon ang satuyang boto. Maray lamang kung ang pagtabang ninda sincero. Mapahiling na naghihiro na may kunwari pagmangno, tanganing makakua nin balos iyo an satuyang boto. Ngunyan pag nakua na ang balos, pagyao na sa posisyon, lingaw na kita gabos. Pansadiring interest na sana ang pinag-iisip. Kaya lugod mga tugang sa satuyang buhay, mahiling niya to kung may mga tawong minagibo nin karahayan. Totoo daw ang sa indang intensyon. Ano ang sa indang motibo? Takon ang ginigibo, nakarahayan, minaluwas, nagarubaga, sarong obligasyon tanganing sarong aldaw kita mabalsan o tanganing mabalsan an sa iyang ginigibong karahayan, mayong merito iyan sa matakan mahal na Diyos. Kitaman mga tugang kung nagtatabang, dapat dahil niya ito paghilingon kung ano ang balos. Taan Diyos na nakakahiling kan sa tuyang mga ginigibo, iyo ang matao nin magkakanigong balos sa satong mga pagpagal. Kaya agayod padagos lang sa pagibonin karahayan. Dahil kita magsawa sa paggibo sa kung ano ang maninigo asin dapat. Taan Diyos
sa itinalaan na panahon, iyo an mabalos kan sa tuyang mga pagpagal. Matindog kita para sa pamibi nin banwaan. Mamibi kita sa ama niya to sa langit, ipinahayag niyaan sa iyang bugtong na aki ang liwanag nin mga banwaan, tanganing ang gabos na mga tao maging mga aki nin Diyos, asin magkamit kan kamurawayan nin sa indang kahadean. An sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ang simbahan na iyo ang tinugo na maghulit asin magdarakan mga tao kay Yesu Kristo para tubos nin kinaaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. An mga dai pabunyag, an mga daing pagtubod na makuan nin daandalan, an katotohan asin an buhay na iyo si Kristo, hadi nin gabos na banwaan, pamibi ta sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. An sa tuyang banwaan na makautob kan sa iyang misyon, sa pagbalangibog kan pagtubod digdi sa tuyang rona, ipamibi ta sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Nakitang nagsusunod kay Kristo, makanood na magkasararo asin magkaminorootan, tanganing kita maging totoong mga aki nin Diyos, ipamibi ta sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Diyos na makakamhan, danay an sa imong pagtabang samo, nakikimahera kami na an ilaw na sa imong itinalaga sa pagpahayag sa mga banwaan, magliwanag sa inda, tanganing tumupod na ikaantunay na Diyos, asin sa imong sinugo, si Yesu Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Katulinugan, iwinawalan mo. Ang sa akong katulinugan, sasayin ko itinatawag. Magdamay ako sa Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sa ko asinan sa indong atang maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Ako man lugod nin kagurangnan na atang sa sayo mo mga kamot para sa kaumawan asin kumarawain kan sa iyang aran para masapakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan hilingaan mga atang na ibinugtak sa imong mga altar sa pagrumdum ki San Carlos asin warasan sa bagsik kaining sakripisyo na siring na siya itinaas mo sa pagkamarigmat nakatungdan nin pastor asin sa mga bantog na merito nin mga karahayan gibuhaman kaming magsupay sa mga dalisay na bunga nin mga marahay na gibo huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapas sa indo. Iitaas an mga puso, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama,
Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Huli ta sa piyesta ni San Carlos Borromeo, pinapaugma mong gayoan sa imong simbahan, na pinapakusog kan panalumingan in maki Diyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tatara mo na hinaharubay, asin inaantabayan kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya kaibakan kadakol-dakol na angheles sa sin santos, nagaawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Malahod po. Kagurangnan ni kananggadan banal, borabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kadis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo na buhay, liwat si Kristo mabalik giraray. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak. Ansa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa gabos na santos, nakaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, maghomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, hinsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa daw itaong sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin na kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan,
Tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Pagindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imon kahadaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong spirito. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Malahod po. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan baka akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana sinasakong kalag mo umayan. Kamusta nga ako ang balagon kita saro kita sarong pagkamo inumonan sa kong dugo kakanunan sa kong laman gabos sa imudulot ko gabos sa imudulot ko kamusta nga ako ang balagon kita saro kita sarong pagkamo. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, ang mga banal na misteryo na samong inako magtaos samo kaining kusog nin buot na naghimo ki San Carlos na maging maimbod sa ministeryo asin mahigos sa pagkamuot huli ki Kristo samong kagurangnan. Amen.
Mga santos nin Diyos, madya kamo sa pagtabang sa inda, mga angheles kan kagurangnan, magsabat kamo sa inda. An sa indang kalag, dara sinidulot nindo sa kagurangnan. Ibanhan kamo lugod ni Kristo na nagapod sa indo, ibanhan kamo kan mga angheles sa kataid ni Abraham. An sa indang kalag, dara sinidulot nindo sa kagurangnan. Kagurangnan mapa sa indaan kapahingaluan na daing kasagkoran sa bangraw kan sa imong liwanag. An sa indang kalag, dara sinidulot nindo sa kagurangnan. Aram ko na an sa kuyang kagtubos buhay, asin sa huring aldaw ako mabubuhay liwat, sa sakong hawak mahihiling ko ang Diyos na sakong kagtubos. Sa kong hawak, mahiling ko ang Diyos na sa kong kagtubos. Mahihiling ko siya, mahihiling kan sakong mga mata. Sa sakong hawak, mahiling ko ang Diyos na sa kong kagtubos. Ini ang paglaom na rinirimpus ko sa sakuyang puso. Sa sakong hawak, mahiling ko ang Diyos na sa kong kagtubos. Itagabos, aram ko na an sakuyang kagtubos buhay, asin sa huring aldaw ako mabubuhay liwat. Sa sakong hawak, mahihiling ko ang Diyos na sakong kagtubos. Pag-arang sa lambang kahagadan ang simbag, kagurangnan ligtasan kami. Kagurangnan ligtasan kami. Ulikan sa imong pagkanitawo, Kagurangnan ligtasan kami. ulikan sa imong pagkamundag, Kagurangnan ligtasan kami. ulikan pagbunyag sa imo, Kagurangnan ligtasan kami. ulikan mga tinios mo sa krus, Kagurangnan ligtasan kami. ulikan sa imong pagkagadan, Kagurangnan ligtasan kami. ulikan paglubong sa imo, Kagurangnan ligtasan kami. ulikan sa imong pagkabuhay liwat, Kagurangnan ligtasan kami. ulikan sa imong pagsakat sa langit, Kagurangnan ligtasan kami. ulikan balaog kan Espiritu Santo, Kagurangnan ligtasan kami. ulikan sa imong pagbalik giraray pano nin kamurawayan. Kagurangnan ligtasan kami. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, asin ni San Carlos Borromeo, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asinan Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin kinapan, si Jesus naron sa mga katawan, harayo haraniman, paduman banwan, siya daron niya tungunyan. Harayo haraniman, paduman banwan, siya daron niya tungunyan.